el nombre del Señor. Payman kachu alabanza, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynatapas, gloria a Dios. Qawasunchik. 144. Amén. Alabado es el nombre del Señor, aleluya. Jesusllaymi kuyakuwan. Haykataq yachan kuyaqninchik. Gloria a Dios. Jesusninchik kuyawan, atu atu kuyaykunawan nin, gloria a Dios, aleluya. Mana kanchu pipis kuyaq, amén. Alabado es el nombre de Dios. Poderoso tú eres, Señor amado, aleluya. Qanmanmi amuniku taytallay, aleluya. Jesusllaymi kuyakuwan, rantillaypi wañupuwan, huchallayta pampachawan, sunqullayta chuyanchaykun. Huchallayta pampachawan, kachun gloria, alabanza, Taytay, aleluya. Gloria a Dios. Alabado es el nombre de Dios. Ñuqawan kaykamaya turikuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Turiykuna, ñañaykuna, tumpallata suyaykusun. Señorninchik hamunqaña, paywan kuska gloriaman ripukusun. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, testimonio, hermana Cecilia Huamancusi. Gloria a Dios, kaypichu kachkan ñañay Cecilia. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, testimonio apamunanpaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Kay huk kuruchata takiykusun, amén. Gloria a Dios, testimonio, gloria a Jesús. Aleluya. Sutinman kachun gloria, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Mas kay Diosta, mas kay Diosta, kawsachkaspallaraq mas kay Diosta. Mas kay Diosta, mas kay Diosta, kawsachkaspallaraq mas kay Diosta. Suyasaqra nispaykita punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki mas kay Diosta. Suyasaqra nispaykita punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki mas kay Diosta. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristoman, iñiy Jesucristoman. Sunquykiwan iñispam salvo kallanki. Sunquykiwan iñispam salvo kallanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Gloria a Dios, aleluya, gloria a Jesús, aleluya. Taytanchikman kachun gloria, alabanza. Gloria a Dios, kunan horas ñañanchik Raquelta invitaykusaq testimonio apamunanpaq. Amén. Haykam kusikunkichik, saludankichik ñañanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor Jesús, aleluya. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñaykuna, amén. Gloria al Señor, chaynallataq saludani kay redes sociales ukuntakama hawakamuq turinchikkuna ñañanchikkunatapas. Chaymanta, aleluya, michiqninchik sierva Esther Castillotapas saludakuni, gloria al Señor. Aleluya, manam yachakurqanichu kaypi sayaykuyta, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, pero Dios tayta, aleluya, munan testimonio willaykukunayta, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Ñuqam turiykuna ñaykuna sutiymi Raquel Maucalle. Aleluya. Andahuelas llaqtapim ñuqa wiñarqani, gloria al Señor. Aleluya. Chaymi turiykuna ñaykuna Selva lawpi ñuqa nacerqani, hinaspa 12 años niyuq Andahuaylas llaqtaman ripurqani. Chay nacesqaymanta pachan Dios Taytata ñuqa riqsirqani, aleluya, Dios Taytata alabarqani. Escuela dominicalkunaman riqkani, papay pusawaq. Aleluya, kusisqa, gloria al Señor. Pero Andahuaylas llaqtaman riruspay ñuqa mana quechuata rimayta yacharqanichu. Aleluya. Corukunata mana takiyta yacharqanichu ñuqa, aleluya. Hinaspa 15 años niyuq kachkaspay, aleluya, manaña Dios Taytapa wasinman riyta munarqanichu. Aún, gloria al Señor, aleluya. Totalta rebelarkurqani, gloria al Señor. Chayna colegioyta tukuruspay, pero tiyuykuna predicawarqa ñuqata. Aleluya, qanqa Dios Tayta palabranta riqsinki, imaynam chayna purinki. Gloria al Señor nispa. Aleluya, Dios Taytapa ñanninman yakutiy nispa. Aleluya. Ñuqa mana nirqani, manam manam atinichu nispay, gloria al Señor, pero Dios Taytapa palabran sunquypi tarpusqaña karqa. Aleluya, gloria al Señor. Muchas veces waqarqani cuartoypi, aleluya. Chay textokuna wawa kasqaypi, aleluya, yachasqay, aleluya, hamuq sunquyman, gloria al Señor. Aleluya, chay waqaq kani, manam kusisqachu kawsaq kani, aleluya. Pero huk punchaw Dios Taytanchik chinkasqa kachkaptiy, aleluya, vidayta tratayta qallaykun. Año 2004, gloria al Señor. Aleluya, manaña atirqanichu, muchas veces wañuchikuytaña piensaq kani, mana kusikuy karqachu sunquypi, atormentasqa kawsaq kani, gloria al Señor, muchas veces, aleluya, traumakuna karqa vidaypi, chiqnikuykuna, gloria al Señor, aleluya. Chaypim huk punchaw, aleluya, hermanayta visitarqani wak montaña lawman, hinatin chaypi Dios Taytanchik tukaykuwaraq sunquyta, hinaspa chaypi tukuy sunquywan entregarukurqani Dios Taytaman. Aleluya. Gloria al Señor, pero chaymanta, aleluya, kay Lima llaqtaman kutiramuni porque visitaqlla rirani. Gloria al Señor, chaypim turiykuna ñaykuna kay Lima llaqtapi mana maymanpas riyta atirqanichu. Gloria a Dios, aleluya, chaypim huk abuelituyta, abuelito, gloria al Señor, familia, gloria al Señor, visitarani payta, hinatin pay qhawasqa Betelta, chay pastoranchik Esther Castillopa predicanta gustara pay las 5 de la mañanata uyarikuyta. Aleluya, aunque mana pay iglesiaman riqchu, pero gusta. Aleluya, suma sumaqtam quichuata rimamun nispa. Gloria al Señor. Chaypim, aleluya, qawarqani, imayna Dios Taytata chay alabaqkuta, gloria al Señor. Imayna, aleluya, pastoranchik Esther Castillo chay predicasqanta qawarqani, gloria al Señor. Chaypim nirqani, aleluya. Kay Lima llaqtaman kutiramuspay, aleluya, Dios Taytaman entregarukuspay, aleluya, congregakusaqya nispay, aleluya, chaymi 28 man chayaykamurqani, aleluya, huk domingo. Chaypi predicachkasqa Pastor Eugenio, aleluya, ñuqa chayamurqani pantaluyuq, peluy pintasqa, aleluya, maquillasqa, imaynam saqra mana allin, aleluya, ñuqata destruiwayta munarqa, munduman apawaspa, muchas veces estudiarqani chay, aleluya, cosmetologiapaq, gloria al Señor, aleluya, ña kimsa wataña estudiachkarqani chaypaq, gloria al Señor. Pero convertirukuspay chayta pasajiruni. Aleluya, porque mana chay Dios Taytaman agradarqachu. Gloria al Señor, aleluya. Muchas veces papay niwarqa imapaq sajinki. Si, si estudiachkanki allintaq nispa, pero ñuqa mana murarqanichu, aleluya. Chaypim, gloria al Señor. Chaypi, aleluya, chayna domingollampi 28 man rispay, gloria al Señor, astawanña Dios Taytapa palabranta riqsirqani, gloria al Señor. Hinatin huk punchaw Dios Taytanchik tukaykuwara sunquyta, gloria al Señor. Aleluya. Dios Taytanchik, aleluya, presencianwan, aleluya, juntaykuwarqa, porque ñuqa munarqani, aleluya. Decidirukurqani Dios Tayta maskayta, aleluya. Gloria al Señor, Dios Taytaman hapipakuyta, aleluya. Manaña kachakuykuyta munarqanichu Dios Taytamanta. Hinaspa turiykuna ñaykuna experienciata Dios Tayta quykuwan hinatin ñuqa chaypi, gloria al Señor. Lliw chay casetkunata, imapas pantalonkunata, maquillajekunata lliwchata wikaparurqani, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, chay punchawmantam Dios Tayta libertaykuwarqa, aleluya, doctrinapi bautizakunaypaq, gloria al Señor. Chaymanta Dios Taytanchik, aleluya, bendeciykuwan hatunpi, gloria al Señor, Dios Taytata, aleluya. Mañakuyta, aleluya. Ñuqa mana yacharqanichu, aleluya. Huk punchaw qiparqani culto tukuruptin, castellano tukuruptin, hinatin culto quechuam kanqa nispa niptin qiparani, gloria al Señor, chaypi quechua kachkasqa, gloria al Señor, chaypi hermananchik Reinawan tupaykurqani. Paywan amigata rurarurqani, aleluya. Gloria al Señor, pero mana ñuqa quechua rimayta yacharqanichu. Gloria al Señor, castellanollata rimaq kani. Quechuataqa yanqa yanqata, aleluya, entiendeq kani, pero mana rimaranichu, gloria al Señor. Chaypim ñuqa rantirukurqani Biblia quechuayta, himno quechuata, gloria al Señor. Aleluya, hinaspa liyta qallaykurqani atisqayta, aleluya. Domingompi chay himno quechua takisqanta grabarukuspay, gloria al Señor, tukuy semana takiq kani cuartoypi, gloria al Señor, porque aleluya, huk wasipi llank'aq kani. Gloria al Señor, pero Dios Taytanchik poco a poco, gloria al Señor, punkuta kichaykuwayta qallaykun, gloria al Señor, aún doctrinaman anutakunaypaqpas, aleluya. Gloria al Señor, chayna bautizakuni hinaspa Dios Taytanchik Chuya Espiritunwanpas juntaykuwan, gloria al Señor. Aleluya, hatunpi Dios Taytanchik obrata rurarun vidaypi, gloria al Señor. Ñuqa agradecesqam kani Dios Taytamanta, aleluya. Mayna hatunmi Dios Taytanchik, paypa kuyakuynin sapakamanchikpaq, aleluya. Aún, aleluya. Huchapi kachkaptinchik salvaykamuwanchik hinaspa kaypi, aleluya, tiyaykachiwanchik, aleluya, paypa qayllanpi. Wawanta ruwaykuwanchik sapakamanchikta, gloria al Señor. Aleluya. Ñuqa kusisqa qatikuchkani kunan Dios Taytata, aleluya. Aún esposoytapas Dios Taytapa ñanninpi casarakuni, gloria al Señor, iskayña wawaypas, gloria al Señor, hatun bendecisqa kachkani, turiykuna, ñaykuna, kunan, aún más Dios Taytata, aleluya. Mañakuchkani, maskachkani, y Dios Taytapa makintam qawachkani, gloria al Señor, aleluya, vidaypi, aleluya, matrimonioypi, wawaykunapipas, gloria al Señor, ima sumaqmi Dios Tayta, aleluya, maskay, ima sumaqmi Dios Tayta hatikuy, aleluya, paywanqa, aleluya, allinmi kanchik, musuq kawsaypi, kusikuypi kawsanchik, aleluya. Gracias, Tayta, gloria al Señor. Chaykamalla testimonio y turiykuna ñaykuna. Kaykamalla ñuqawan, amén. Dios Tayta saminchasunkichik. Gloria a Dios, aleluya. Haykam kusirukunkichik kay testimoniowan. Gloria a Dios. Aleluya, hatunmi Dios ninchik ñañay turiykuna. Gloria a Jesús ñuqapas. Aleluya, huchasapa warmita, mana allin warmita. Gloria a Dios. Dios Tayta hayaykuwan, akllaykuwan, ñawpaqnikichikpi sayaykunaypaq. Ari ñuqapa vidaypipas turiykuna ñañaykuna hatun obratam Dios Tayta ruwarun. Gloria a Dios ñuqa mana allinpa juntasqan mana Tayta Diospa palabranta chaskikuranichu. Gloria a Dios, pero manam ñuqa Wakin warmi masiykuna hinataqchu tumpay llumpay mana allin karqani. Ñuqata abuelitay uywawarqa ama llulla, ama suwa. Gloria a Dios, ama cuentokuna rimay. Gloria a Dios. Pero huk punchaw chayaramun abuelitay wañukurun dejaruwan a la edad de 9 años. Gloria a Dios, chaypi mamaypa makinpi poco tiempo karani. Gloria a Dios, manam ñuqa riqsinichu mamaypa papaypa cariñonta, el afecto de un padre, abrazo de un padre, gloria al Señor, ni de mi madre. Ñuqa karqani willkan hinaptin willka abuelitaypa willkan nietan, gloria a Dios, y mamay mana kuyawarqachu ñuqata, gloria a Jesús, porque paypa karqa hatun achka wawankuna, gloria a Dios. Aleluya, chaynapi ñuqa, gloria a Dios, kawsarqani. Ari abuelita yachachiwara católica vidanpi iglesiaman taytachawan mamachaman adorayta, gloria a Dios. Chayna wiñarqani ñuqa hasta la edad de 33 años, gloria a Dios. Pero ñañaykuna turiykuna, yo sé que karqa un propósito de Dios. Gloria a Dios, esposoywan riqsinarukuni, casararukuni en poco tiempo, wawakunawan juntarukuni. Gloria a Dios, kimsa wawaykuna. Chay ñuqa kayna chiki kay matrimonio vida nirqani, tay esposoypas mundopi runa, tumakuq runa, borracho kasqa, warmikunawan purikuq, gloria a Dios. Hermanos, ari, wawaykuna kananta munaqchu pay abortachiwaq. Gloria a Dios, maqaspan, takawan, aytawan apawaq. Gloria a Dios, chayta ñuqa ruwarqani. Kunan yuyarini, kunan yachani, chay hatun hucha kasqanta ñañaykuna turiykuna. Gloria a Dios, ari chay huchayman hinam Tayta Diospa makin alcanzaramuwarqa. Gloria a Dios, aleluya, 8 años hemorragiawan karqani. Gloria a Dios, esposoy apakachawara kayman wakman, curanderokunaman, brujokunaman. Gloria a Dios, taytacha mamachakunaman, manam pi atiwarqachu. Yo sé que karqa Dios taytapa propósito ñuqawan. Gloria a Dios, chaymi 40 años manchaykuchkaptiy huk hospitalpipas desahuciaramuwan. Gloria a Dios niwan manañam kay warmi joven wañukunqañam, manañam kanchu curación. Apakuy wasikiman yanqañam qullqikita gastanki. 4 de hemoglobina. Gloria a Dios, wañuy patanpiña allquniraq tawa makinpa purirqani ñañaykuna. Gloria a Dios, tulluy tulluy manaña mikuytapas chaskirqachu estomagoy. Gloria a Jesucristo, chaypim ñañaykuna ari invitawarqa mana kasukuqmi karani. Hakuchik nispan runa masinkuna, hermanakuna amuwaq, manam uyakuranichu punkuta wichqaq karani. Evangelio chiqnikuq karqani ñuqa, gloria a Jesús. Chaypim ñañaykuna huk joven ángel de Dios chakarqa rimapayaykuwarqa suma sumaqta Diospa qillqanta. Anchayta chaskirukuni niwan pay. Jesucristom sanuyachikun, mampayqa cobrakunchu ni imatapas nispa. Pero hasta chaykama mana ñuqa riqsiranichu pim Jesucristo kasanta ñañay turiy. Totalmente diablopa saqrapa mana allinpa watasqan karqani. Gloria a Jesucristo, hay poder en la sangre de Cristo. Ari chaypim chaskirukuspay chay hermano pusaruwarqa, esposoyta suyaruni kusikuyllamantaña. Hakuchik pusaway, Jesucristo sutiyuq si sanuyachichkan. Payma payqa sanuyachiwanqam. Hakuchik, haykatataqsi cobran, manas imatapas cobranchu nispa. Gloria a Dios pusaruwaptinmi turiykuna ñañaykuna. Aschalla kasqa uchuychalla wasipi. Orakusqaku kaypi willakuy tukuy mana allin hucha ruwasqaykita. Kaypim kachkan Jesucristo nispan cojinchata churaykapuwan turiykuna ñañaykuna anchaypim ñuqa willakurani tukuy mana allin hucha ruwasqayta. Gloria a Jesús, aleluya. Chaypim ñañaykuna turiykuna. Hatun Dios. Kuyakuq Diosta tariruni. Gloria a Jesucristo, aleluya. Santo, aleluya. Aleluya, bendito Dios, manam qunqaymanchu ñañay turi. Una experiencia con el Señor, aleluya. Aleluya, chaypim ñuqa riqsirani Dios Taytapa kawsasqanta nirqani, Taytay amaña dejawaychu, sanoyarachiptikiqa mana wañunaypatakama dejasqaykichu nispay. Aleluya, bendito Dios, chaypim ñañay turi. Oh, fuego, ñawpaqniypi nina rupaq hina tukuy cuerpoyta ruparachirqa. Gloria a Dios, chaypim ñañay turi. Hatariytapas munaniñachu, Tayta Diosta maskaspay hatunmi kuyakuynin kasqa, Diospa atiynin, consuelon, amornin, gloria a Jesús. Manam wañunay pachakama qunqasaqchu chayta, aleluya. Aleluya, Señor, hatunmi kanki. Chay punchawmantam pastorkuna niwan. Feynikim kasqa hatu hatu kunanqa sanuñam kachkanki. Gloria a Dios, aleluya. Tiyariykunim ñañay turi, wasaypas enderezarukun, sayariruni. Cuerpoypas liviano y liviano. Chay punchawmantam qatikuchkani ñañay turi. 22 años. Doctorkunaqa niwan 35 días de vidam kachkan kay warmipa kawsaynin nispa. Pero kunan taytanchikpa atiyninwan 22 años. Gloria a Jesús. Taytanchikta qatikuchkani ñañay turi. Aleluya. Hatunmi Diosninchik ñañay turi. Ama pisipaychu, ama amichu, puntaman riy. Quizá nichkanki, manam señoray kaypichu, manam esposoy kaypichu nispa, pero amunqam. Todo tiene tiempo, ñañay turi. Icha mana wasiki kanchu, mañakuy Diosta. Icha mana imaykipa trabajoykipas kanchu, mañakuy Diosta, aleluya. Gloria a Dios, ñuqam kachkani 60 años, 62 años. Gloria a Dios, manam ñuqa niymanchu. Hatun Diosninchikmi ñuqapa vidaypi glorificarukun. Quykuwan wasita. Gloria a Dios. Kan lugarpas maypi trabajanaypaq. Gloria a Dios. Hatun bendecisqam kachkani ñañay turi. Primeramente Dios Tayta ñuqapa huchayta pampachaykuwan, akllaykuwan. Gloria a Dios, aleluya. Hatun kuyakuywan, hatunmi Diosninchik. Gloria a Jesús, esposoypas congregachkanmi. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Llapa wasintinmi servikusaq. Gloria a Dios, wawaykunapas lliwñam entregasqa, pero manam, mana allin. Arí, sapa qhari, sapa warmim probasqa kanchik. Probado y reprobado. Gloria a Dios, pero ama manchakuychu ñañay turi. Arí, ñuqatapas hamuwanmi. Wasikipipunim kachkan enemiguyki. O bien esposoyki wawaykikuna, pero Tayta Diospi confiakuy. Paywanmanta hapipakuy. Qunquraykuspa mañakuy, payta tuta punchaw qayakuy. Paymi uyarisunki, paymi ñuqanchikwan kachkan ñañay turi. Chay kusikuywan kay takichata takiykusaq. Kunanpuni akllakuykuy. Pim servinaykita. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Sayariykusun ñañaykuna. Gloria a Dios. Aleluya. Kunanpuni akllakuykuy. Pim servinaykita. Ñuqallayqa wasintinmi. Servisayki chiqap Diosta. Kunanpuni akllakuykuy. Pim servinaykita. Ñuqallayqa wasintinmi. Servisayku chiqap Diosta. Maskaykuy, maskaykuy, Santa Bibliapi. Maskaykuy, maskaykuy, Santa Bibliapi. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Maskaykuy, maskaykuy, Almaykipaq salvacionta chaypim tarinki. Almaykipaq salvacionta. Gloria a Dios, aleluya. Kunan horas ñañanchik Guillermina Apazaman. Gloria a Dios. Pay apamuwasun corokunata. Gloria a Dios, aleluya. Sutinman kachun gloria, aleluya. Ñuqanchikwan ñañanchik. Haykam saludanki. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Haykan kusisqa kashankichis kunan tuta. Gloria a Dios. Noqapas kusisqan kani, mana merecinichu chay bendicionninta. Saludaykuni llapan Facebook Radio Socialpi qhawakamuqkutapas, llapan llaqtamasinchista saludanchis. Gloria Señor, aleluya. Diospa llaqtanqa kusisqan hamunchis, alabanzata apamunchis. Haykam panderetanta apamurankichis, makinchismi pandereta, ñañay turiy. Gloria a Jesús, aleluya. Chay kusikuywan yupaychaykusun Dios taytanchista, gloria a Jesús, aleluya. Gracias Señor, aleluya, gloria a Dios. Takispa yupaychasun Cristo Jesús. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiñay wiñaypaqña. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiñay wiñaypaqña. Qanwan kawsanaypaq wiñay wiñaypaqña. Aykiqa Dios taytay mantapas mas miski hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Aykiqa Dios taytay mantapas mas miski hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kaq quri qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kaq quri qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytan quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytan quwan kuyaywan rimariwan. Aleluya, gloria a Jesús. Quri qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kaq quri qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espirituntawan, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun taytata, yupaychasun. wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutawan, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutawan, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutawan, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria Señor, aleluya. Dios Taytanchis glorificasqa kunan tuta kachun, gloria a Dios. Llapanta bendecisunkichik ñañay turi llaqta masinchis. Ñuqanchis ñañanchis Claudia. Gloria a Dios, aleluya. Makinchikta uqari altuman uqarispa mañakuykusun kunan horas. Gracias, Taytay. Gracias, Señor Jesucristo. Qammi kachkanki kaypi, Taytay. Qamya, Taytay, kunan horas rimapayawayku, Señor. Qillqaykimanta puni, Padre. Qam munaychakuy vidaykupi, sunquykupi, Taytay. Qammi kanki hatun Dios, chuya Dios, atiyniyuq, Señor. Aleluya. Taytay, qammi kachkanki kaypi, Chuya Espíritu Santo, aleluya. Muyuriy kay lugarpi, Señor. Atiynikiwan huntawayku, podernikiwan pachachiwayku, Taytay. Qampuni, Señor, munaychakuy vidaykupi, sunquykupi, Señor. Hamurqanikum, Señor, atiyniki maskaq, Padre Santo, kunanya, Taytay. Rimapayawayku, Taytallay, Señor, hatun kuyakuq Dios. Qampuni munaychakuy, Señor, kay lugarpi, Señor. Qampuni rimapayawayku, Taytay, sirvaykipa siminta vidanta usaykuy, Taytay. Siminmanta kama rimapayawayku, Dios Taytallay, mañakamullayki, churillayki, Señor Jesucristopa sutinpi, Señor. Gracias, bendito Dios, gracias, Señor. Qamman kachun gloria, alabanza, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, Chuya Espíritu Santo. Gracias, Señor. Gracias, bendito Dios. Ñañaykuna, turiykuna, gloria a Dios. Ñuqawan kaykamalla. Huk hatun bendición, ñuqapaq, gloria a Dios. Chik siervanchik Esther Castillo mamanchikta ñuqa kunan horas presentaykuni Diospa qayllanpi, Diospa makinpi, gloria a Dios. Dios le Amén. bendiga. Gracias, hermana sierva. Claudia. Gloria. Amén. Tayta Dios aminchasunki. Amén. Aleluya. Gracias kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria. Turillaykuna, ñañallaykuna. Aleluya. Payman kachun gloria. Hatunmi Diosninchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Haykam yachankichik Diosninchik hatun kasqanta. Chuya kasqanta. Kuyakuq kasqanta. Llakipayakuq kasqanta. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Llapallaykichiktam napaykuykichik, ñañallaykuna, turallaykuna, kunan tuta. Amén. Kusisqa rikukuni kay Diosninchikpa qayllanpi, qamkunata rikuykuspa aswan ñuqapas animakuni ñawpaqman rinaypaq. Amén. Ñawpaqman rinaypaq. Ñuqanchik animakuchkanchik ñawpaqman rinanchikpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Tayta Diosninchikman kachun gloria, payman kachun alabanza. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Hinaspapas napaykusun llapallan ñuqanchikta hatiwachkanchik kay allin willakuy MMM San Pablo llaqta. Amén. Llaqtaman llaqtamanta pacha ñuqanchik napaykusun llapallan mayman chayasqanchikman. Mayman chayasqanchikman. Chayachkanchik kay suyukunaman. Aleluya. Hinaspa llaqtakunamanpas. Aleluya. Kaypim ñuqanchiktapas apachimuwanchik saludukunata. Haykam chaskikunchik saludukunata. Amén. Aleluya. Saludukuna chayamuwanchik Angelino Araujo. Ayacucho lawmanta Tayta Dios aminchasunki turillay Angelino Araujo. Aleluya. Kusikunikum ham saludawaptiyku. Amén. Ruth Mari Torre, Tayta Dios aminchasunki. Angelino, amén. Erika Pajuelo Rondán, Tayta Dios aminchasunki. Hamtapas. Toribio López, Tayta Dios aminchasunki. Yane Moreno, Miguel Aplata, Tayta Dios aminchasunki. Gerlis Méndez, haykam chaskikunkichik saluduta. Hamtapas Tayta Dios aminchasunkichik. Amén. Pastor ninchik, Reverendo Teófilo Estrada Maíz, paypas kusikuchkan, amén. Aleluya, nin paypas. Ari, Tayta Dios aminchachun, amén. Wak selva lawpi paypas llamkachkan kusisqallaña, gloria a Dios. Ari chay, aleluya, chay llaqtapi rimanchu imaynaya quechuata, pero chaymantam paykunapas uyarikuchkanku, qawamuchkanku, amén. Hinaspapas Cuscomanta, turinchik Narciso Valderrama, ñañanchik Cirila, Pantipata, waka, aleluya, chay llaqtakunapim paykunapas uyarimuchkanku. Kunan uralla kachkanku ñuqanchikwan. Haykam kusikunkichik. Cusco lawpi, Néstor Apumayta, Tayta Dios aminchasunki, Leider. Aleluya, Espinar, Leider Tucuma, Tacuma, Espinar Cusco. Amén. Llapallan Cusco llaqtata saludanchik, Huancavelica, Apurima, Ayacucho. Gloria kachun Dios ninchikman, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Haykam kusikunchik. Amén. Kunan punchawmi ñuqanchik kachkanchik. Aleluya, doctrinapi. Amén. Imataq doctrina yachachikuykuna kay llaqta ukuman yaykumunapaq, Cristopa llaqtan kananchikpaq, miembro de la iglesia kananchikpaq. Amén. Manam uyarikuylla uyarikuychu. Kay obrapiqa Tayta Diosmi kamachirqa. Ima nirqam? Qamkunam rinaykichik nirqa discipulukunata. Rinkichikmi kay llaqtaman, wak llaqtaman, tukuy lawman, hinaspam iñiqkunata qamkuna bautizankichik. Aleluya. Tayta Diospa, Tayta Churi, Tayta Espíritu Santo, Yaya Churi, Yaya Espíritu Santo. Amén. Sutinpi. Chaymi paykuna salvo kanja. Sichu mana iñinqakuchu, paykunaqa ñakasqam kanqaku. Chaymi ñuqanchik iñirukunchik. Chaymi ñuqanchik kusisqa kachkanchik, iñirukuspanchik. Aleluya, amén. Chaymi kay punchaw doctrina listata hayachkanku liderkuna, amén. Caballero líder kachkan listata hayachkan, amén. Gloria a Dios, hermanunchik, aleluya, Ismael, amén. Pay kachkan caballerokunata hawachkan, amén. Aleluya, hinaspapas kachkan, gloria al nombre del Señor. Hermananchik Soledad, damakunatapas, aleluya, hawachkan. Pikunam doctrinapi bautizakunanpaq. Haykam bautizasqaña kachkankichik, amén. Achka bautizasqaña, amén. Jovenkunatapas hayachkan warmita Cecilia, amén. Qharikunata kachkan hermanunchik Ananías. Gloria a Dios, utaq hermanunchik Eber Payarco, pero achkam kachkanku kaypi yanapawachkanku. Amén, yanapachkan obrata Tayta Diospa obranta. Aleluya. Fielkunam bautizakunqa, mana fielkunaqa mana atinmanchu bautizakuyta. Huchanmanta wanakuqkunam bautizakunqa. Imanasqam chay ama mal testimonio qunankupaq. Wakinkunam bautizakusaq utaqninku apurawlla bautizakuyta munanku, fiellaña purinku, pero chaymantam, amén, manaña purinkuchu allinta. Chaymantam paykuna chiriarunku. Chaymantam paykuna mal testimoniota qunku. Kay obraqa Tayta Diospa obranmi, chuya obram. Aleluya, respetanam kay obrata, respetanam qillqanta. Aleluya, chaykunata yachaspam miembro de la iglesia kanki, hinaspa derechochalla hanaq pachaman chayanaykipaq. Aleluya, rebeldekuna, mana kasukuqkunaqa manam atinqachu hanaq pachaman chayayta. Chaykunamantam kunan rimasunchik. Amén. Chuya kawsaymanta. Ñuqanchik kachkanchik lección 6, uyarikuychik. Kay Bibliam kachkan quechuapi. Amén. Kay Bibliachu mana kay yachachikuykuna. Gloria a Jesús. Amén. Haykam amén ninkichik. Gloria al Señor. Yachachikuykuna quechuapi kachkan. Sana doctrina nisqan. Aleluya, reverendo. Amén. Luis M. Ortiz. Aleluya, qillqarqa. Imaynam Bibliamanta hawaspa mañakuspa creyentekuna yachananpaq masta. Chaymi tikrasqa kachkan quechuapi. Amén. Aleluya. Haykam, aleluya, chay Bibliawanña chay qillqawanña kachkankichik. Amén. Allinmi chay. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta llapallanchik. Aleluya, qampas chaypi kichaykuy. Icha qam nichkanki ñuqa kani miembroña hinaspayki mana allintachu kawsachkanki. Gloria kachun Diosninchikman. Ñuqanchikqa allintam kawsananchik. Amén. Primera de Pedro capítulo 1 verso 15, 16. Amén. Aleluya. Primera de Pedro huk capítulo raki hukllapi chaymanta patachin taksachan 15 16. Amén. Aleluya. Liykukusunchik. Aleluya. Ñuqanchikqa suyachkanchik Cristonchikta. Ñuqanchikqa ñakariypipas, llakipipas ñawpaqmanmi richkanchik Tayta Diospa makinpi. Mana ñuqanchikqa mundumanchu urmanchik, aleluya, huchapakuymanchu mana. Chuya vidapim ñuqanchik kawsakunchik. Amén. Haykañam ñañaykuna? Amén. Aleluya. Ninmi kaypi aswanja 15, verso 15. Aswanja imaynam hayasuqniykichik Diospas chuya, chaynayá qamkunapas tukuy kawsaynikichikpi chuya kaychik. Qillqasqam nin kaynata, chuyayá kaychik. Imaynam ñuqapas chuya kasqayrayku qamkunapas chuya kawsaychik. Papallay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Taytay, gracias tan huyki kay sumaq qillqaykimanta. Saminchay kay qillqaykita. Aleluya. Qamyari papallay salvay. Qamyari taytallay unquqkunatapas sanuyachi. Mana kay qillqayki entiendeqkunatapas entiendichi taytallay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qampa gloriaykipaq. Aleluya, gracias taytay. Gracias papallay. Amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios nispaykichik. Aleluya nispaykichik. Qamman kachun gloria. Ima kusikuymi ñañaykuna Tayta Diospa wasinman chayaykamuy. Manam yanqallachu chayaykamunki. Hatun esfuerzowan. Qam, aleluya, tiempochaykita quykunki Tayta Diosman. Chaywanmi Tayta Dios kusikun. Amén. Aleluya. Chaypim kay, aleluya, Tayta Dios yachachiwachkanchik kay chuya vidamanta. Ñuqanchikmi yachananchik ñañaykuna turaykuna, Tayta Diosninchikmi llumpay chuyay chuya. Manam paypi qanran kanchu, hucha kanchu, chiqnikuy kanchu. Imam hucha? Chiqnikuy, llullakuy. Gloria al Señor. Chaymi chuya kay. Tayta Diosninchikqa llumpa llumpay kuyapayakuyniyuq, llumpa llumpay llakipayakuyniyuq. Sunqunmi sumaq sumaq chuyay chuya. Aleluya. Chaymi paynin wawankunapas chaynam kana. Chaymi kay apóstol Pedro willakamun ñuqanchikman chayna ñuqanchikpas kananchikpaq. Aswanja imaynam hayasuqniykichik. Aleluya. Pitaq ñuqanchikta hayaruwanchik. Pitaq ñuqanchikta salvaykuwanchik. Jesucristom salvaykuwanchik. Tayta Diosmi salvaykuwanchik. Paymi hayaykuwanchik. Aleluya ninmi chay. Sichu qam qamkuna kankichik hayasqa, Tayta Diospa hayasqa, chaynaqa qamkunapas tukuy imayna kawsaqniykichikpi chuya kaychik, chuya kaychik, imayna purisqaykichikpi, imayna ñuqanchik purikunchik, imaynam kawsakunchik, imaynam wasiykipi, imaynam llamkayniykipi, imaynam aylluykipi. Aleluya, ñuqanchik Tayta Diospa wawan kaspaqa chuyam kawsana ñañaykuna turaykuna, chuyam kawsana. Imayna imaninamantam chuya? Mana huchayuq, mana chiqnikuyniyuq, mana, aleluya, gloria al Señor, llutankunaman puriy ni rimay, sino Tayta Diospa nisqanman hina, Tayta Diospa qillqanman hina. Aleluya. Chaymi nin chuyaya kaychik. Chuyaya kaychik nin kikin Dios. Chuyaya kaychik. Amañayá huchapakuychikchu. Amañayá piñakuychikchu. Amañayá iskay uya kaychikchu. Chuyayaychik. Sapa punchawmi Tayta Dios hayakamuwachkanchik. Chuya kaychik. Chuya kaychik. Aleluya. Paymi chuya. Imaynam pay chuya, chayna qamkunapas chuya kaychik. Ale, haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta. Chuya kaychik. Aleluya. Imaynam ñuqapas chuya kani. Qam yacharankichikchu Tayta Diosqa chuya. Llumpay chuya. Chaymi Tayta Dios mana munanchu taytacha mamachakunata. Taytacha mamachakuna iñiqkunaqa manam chuyachu. Imanasqa mana chuyachu? Qanra vidapi kawsasqanrayku. Paykuna mana ñawiyuq hina, mana yuyayniyuq hinam qanra vidaman yaykunku. Chay taytacha mamachapa ukunpim paykuna llullakunku, takanakunku, chiqninakunku, millayllataña rimankupas, tomanku. Aleluya, pero manam chay ukupi Tayta Dios kanchu. Tayta Diosqa kachkan chuya wasinpim. Aleluya, chuya warmipim, chuya qaripim. Aleluya, kasunchik ñañaykuna, turaykuna, chuya, riqsisunchik taytanchikta, chuya kasqanta. Wakinkuna ninmancha, imaynataq runa chuya kanqa? Kanmi chuya, haykam chuya kankichik. Amén, alabay Diosninchikta. Chuya vidapiñam kawsachkanki. Sichu mana qam huchapakunkichu, aleluya, chuya vidapiñam kachkanki. Si qam chiqnichkanki, aleluya, cervezakunata, chay millay huchakunata manaña munankichu, chuya vidapiñam kachkanki. Haykam amén ninkichik, chaymi kasukunayki, chaymi alabanayki Tayta Diosta. Amén, chaymi Primera de Pedro, Pedro, aleluya, willawachkanchik Tayta Dios chuya kasqanta, hinaspam ñuqanchiktapas chuya kananchikta munan. Chaymi nin, Primera de Pedro, capítulo 2, verso 9, amén. Aleluya, qamkunam ichaqa kankichik. Pitam rimachkan? Iglesianta. Iglesianta. Ciertochu Tayta Dios nisqan, ciertochu Pedropa nisqan, ninmi, qamkunam ichaqa kankichik Diospa akllasqan ayllukuna. Amén. Pikunataq Diospa akllasqan ayllukuna? Chuya vidapi kawsaqkuna, mana llullakuspa kawsaqkuna, mana chiqnikuspa kawsaqkuna, Tayta Dios kasukuqkuna. Aleluya. Aleluya. Reyta serviq sacerdotekuna, Diospa chuyanchasqan llaqta, hinaspa Diospa rantisqan runakuna. Amén. Diospa rantisqan kanchik. Imawanmi rantiwan? Imaynataq chay rantiwarqanchik? Es que ñuqanchikqa karqanchik saqrapa makinpi. Saqrapa makinpi kaspan huchapakurqanchik. Saqrapa makinpi kaspan qanra kawsaypi purirqanchik. Imam chay qanra? Huchapakuy. Millay kawsaypi karqanchik. Chaymantam Tayta Dios urquwarqanchik. Chaymantam Tayta Dios, aleluya, rantiykuwarqanchik. Imawan? Yawarninwan. Paymi ñakarirqa ñuqanchikrayku libre kananchikpaq. Paymi ñuqanchikrayku ñakarirqa ñañaykuna. Imapaq? Kusisqa kawsananchikpaq, aman qunqankichu chayta. Pay ñuqanchik churaykuwanchik sacerdote hinataña. Imatam ruwan sacerdotekuna? Mañakun Tayta Diosta. Amén. Mañakun Tayta Diosta. Imapaq? Llapallanchik hanaq pachaman chayananchikpaq. Imata mañakun? Qam Cristota chaskinaykipaq, ama huchapi wañunaykipaq, ama huchallapi kawsanaykipaq, chay llumpay tragukunata, millay machaykunata, sinkaykunata saqinaykipaq. Aleluya, amaña saqra makinpi kanaykipaq, amaña chay simiykimanta millay, aleluya, rimaykuna lluqsimunanpaq. Aleluya, chaykunam qanrapi kawsan, qanrapi llulla, iskay uya, chaykunam qanrapi kawsan. Cristopa wawankunañataqmi chuyapi. Chaymi churaykuwanchik sacerdotenpaq. Chaymi churaykuwanchik paypa llaqtanpaq. Aleluya, munasqanman hina kawsananchikpaq. Ama, aleluya, maña llullakuspa, ama qanra vidanchikta saqispa, Tayta Diosllapaqña kananchikpaq. Aleluya. Chaynapi Diospa atiyninmanta willakunanchikpaq. Sichu ñuqanchik chuya kasun, sichu ñuqanchik musuq kawsaypiña kawsasun, Tayta Diosmi munan, aleluya, Diospa atiyninmanta willakunanchikta. Tayta Diospa atiyninmi llumpay hatun, Diosninchikpa qillqanmi llumpay hatun. Chaymantam willakunanchik runakunaman. Atiyninraykum ñuqanchik vidanchikta Tayta Dios tikrarun. Atiyninwanmi tikrarun. Atiyninwanmi sanuyachiwanchik. Atiyninwanmi rimapayawanchik. Atiyninwanmi ñuqanchikta kusisqata kawsachiwanchik. Aleluya. Gloria al Señor. Diosninchikmi ñuqanchikta akllaykuwanchik runamasinchikkunaman rimananchikpaq. Ale, primeramente ñuqanchikta munan pay sacerdoten kaspanchik mañakunanchikta, chaymantam pay munan lluqsinanchikpaq. Runakunapa Tayta Diospa atiyninmanta willakunanchikpaq. Atiyniyuqchu taytanchik icha manachu? Atiyniyuqmi. Chaymi takinchik atiyniyuqmi Diosniyqa, atiyniyuqmi, atiyniyuqmi, atiyniyuqmi. Haykam ninkichik atiyniyuqmi nispa. Yupaychay Tayta Diosta, atiyniyuqmi Tayta Diosninchik, atiyniyuqmi. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya, yachanaykim Tayta Dios imayna kasqanta. Icha qam piensachkanki Tayta Dios, aleluya, mana atiyniyuq kasqanta, uchukchalla kasqanta. Manam. Tayta Diosninchikqa llumpa llumpay atiyniyuq. Tayta Diosninchikqa hatu hatunmi. Payqa espíritum. Manam pipas rikunmanchu, pero payqa rikuwachkanchik, payqa qawawachkanchik, payqa yachachkan imayna sunquyki kasqanta, payqa yachachkan llulla kasqaykita, payqa yachachkan iskay yuya kasqaykita. Bibliata qawachkanki. Aleluya. Gloria capaz wasinmanpas hamuchkanki, pero hinalla llulla, hinalla suwa, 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 suwa. Gloria al Señor. Amam suwa kanaykichu, amam llulla kanaykichu. Aleluya. Saqinaykim chay huchata. Tayta Diospa wawan kayta munaspaqa, vidaykim chuya kanan, wawankunapaqa vidanqa chuyam. Tayta Diospa wawanpaqa vidanqa chuya ñañaykuna. Haykam amén ninkichik. Chaypim kan diferencia. Religiosokunam imaynapas kawsan, Tayta Diospa wawankunaqa chuyam kawsan. Sutiriqsillam Tayta Dios wawankuna. Chaymi qam procuranayki Tayta Diospa wawan kayta, chuya vidapi kawsayta. Aleluya. Amén. Paymi ñuqanchik munan willakunanchikta, paymi tutayaymanta hayawarqanchik ninmi. Admirakuypaq akchiyninpi purinanchikpaq. Admirakuypaqmi kay ñañaykuna turaykuna. Imaynataq manaña ñuqanchik huchapakuyta atinchikchu? Imaynataq ñuqanchik Tayta Diosta yupaychaspanchik kawsakunchik? Imaynataq ñuqanchik manaña qipa tiempopi hina iskay warmiyuq, iskay qariyuq, o tagukunapi, llullakunapi, juiciokunapi, chiqnikuykunapi, halerayqakunapi, mamacha taytachakunapi, millay kawsaypi karqanchik, kunanñataq manaña. Chaymi llumpay, aleluya, admirakuypaq kawsakuy. Admirakuypaqmi kawsakuchkanchik. Haykam admirakuypaq kawsakuchkanchik, ñañaykuna? Haykam admirakuypaq kawsakuchkanchik? Sichu qam mana kawsakunkichu admirakuypaq, ñañallaykuna, turallaykuna, Cristomanmi asuykunayki. Manaraqmi allinchu kachkanki, pero manam chayna qam siguiwaqchu. Qamqa vidaykita cambianaykipunim. Qamqa vidaykita, aleluya, qawakunayki imayna kawsasqaykita. Hinaspam qam Tayta Diospa makinman churakunayki. Paypa wawan kanaykipaq. Imapaqmi valen vidanchik si mana ñuqanchik kasunchu Tayta Diospa wawan? Imam valenqa vidanchik ñuqanchik saqrapa makinpi kawsaspa? Chaymi qam hamunayki Tayta Diospa wasinman. Chaymi qam doctrinaykita qam chaskikunayki, miembro de la iglesia kanaykipaq. Kay yachachikuykunata yachaspayki chiqapuni chuyayanaykipaq, hinaspa hanaq pachaman chayanaykipaq. Haykam amén ninkichik, ñañallaykuna, turallaykuna? Aleluya. Juan, primera de Juan, aleluya, primera de Juan capítulo 3:3. Aleluya, willawachkanchik chuya, chuya vidamanta. Amén. Haykam aleluya ninkichik, ñañallaykuna? Alabaychik Tayta Diosta. Aleluya. Nin kaynata, primera Juan capítulo 3, verso 3. Pipas, pipas, paypi confiakuspan suyaqa huchankunamantam chuyanchanku. Pipas confiakuspa, haykam confiakunchik Tayta Diospi? Pipas paypi confiakuspan suyaqa, ñuqanchik suyanchik paypi. Paypi confiakuspa, imaña kaptinpas, Taytay qanmi, Qanmi yanapawanki. Taytay makiykipim kawsasaq. Imaynaña kaspapas. Amén. Suyanchik paypi. Chaysi huchanchikkunamantapas Tayta Dios chuyanchawasun. Huchanchikkunamanta chuyanchawasun. Paypi confiakuptinchik, payta mañakuptinchik. Aleluya. Ima allinmi Tayta Diosninchik. Ima allinmi hatun Diosninchik. Manam Diosninchik munanchu mana confianzapi puriptinchik. Payqa munan payta suyananchikta. Payqa munan payta servikunanchikta. Makinpi kawsananchikta. Sacerdotinña kananchikta. Qillqan willakunanchikta. Paypa llaqtan kaptinchikqa, paypa wawan kaptinchikqa. Aleluya. Chaymi paypi confiakuspa ñuqanchik suyananchik. Aleluya. Paypa makinpim suyananchik. Chayna kaptinchikmi Tayta Diosninchik chuyayachiwasun mastaraq vidanchikta, almanchikta. Chuyanchawasun, chuyanchawasun. Imaynam Jesucristopas mana huchayuq, huchayuq kasqanman hinam. Cristonchik ñuqanchiktapas chuyanchawasun. Haykam iñinkichik? Iñikuy ñañallay, turallay, aleluya. Chuyanchawasunmi Tayta Diosninchik. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Haykam kusikunkichik? Gloria a Jesús. Aleluya. Chaymi, gloria al Señor. Kachkan huk Ana sutiyuq huk warmi. Chay kachkan primeras de Samuel capítulo 2, 2. Paysi ña tayta mañarukusqa Tayta Diosta. Mana wawayuq kayta atispa pay mañakusqa. Quykuway wawayta. Munanim qhari wawayta servisunaykipaq. Taytay quway wawayta. Tayta Dios quykusqa wawanta. Mana hukllatachu. Pay karqa mana waway mana mana waway mana waway wawayuq kayta atirqachu. Qullu karqa. Mana wawayuq kayta atirqachu. Pero huk wawanpaq qharichapaq mañakusqa. Tayta Dios servinanpaq. Tayta Dios quykusqa mana hukllatachu. Quykusqa kimsatawan. Bendiciykusqa. Chay pay riqsisqa hatun Dios kasqanta. Hinaspa pay Tayta Diosta alabayta qallaykusqa. Hinaspa nisqa Dios Taytallay, qam hina chuyaqa manam pipas kanchu. Qamllam kanki chuya. Haykam qamkuna alabankichik Tayta Diosta, chuyam Dios kanki nispa. Chuyam Dios kanki. Qammi sapallayki kanki chuya, chuya, chuya. Paypi manam kanchu llullakuy, manam paypi kanchu chiqnikuy, manam paypi kanchu mana allin, aleluya, mana allinkuna. Paypa pensamientonqa llaqtanpaq allinllapaq, allinllapaq, allinllapaq. Saqraqa munan mana allinta, mana allinta, mana allinta, wañuchiyta, unquchiyta, llakichiyta. Aleluya, pero Tayta Diosninchikqa chuyam. Tayta Diosninchikqa hatunmi ñañaykuna. Riqsinaykim Tayta Diosta, yupaychanaykim Tayta Diosta. Aleluya. Kay Ana riqsisqa Tayta Diosta. Aleluya, milagrokuna vidanpi ruwasqanrayku. Ñuqapa vidayki hayka milagrotas Tayta Dios ruwan. Qampa vidaykipiri hayka milagrotataq Tayta Dios ruwarqa. Aleluya, ruwanmi. Quizás manapas ruwanchu. Aleluya, pero imanasqa mana iñiyniyuq kaptiyki, iskay yuya kaptiyki, huchapiraq kawsaptiyki, runamanta rimasqaykirayku, llutankunapi purasqaykirayku, qanra vidayki kasqanrayku, sichu qam chuyayawa, Tayta Diosmi milagrokunata ruwanman vidaykipi. Imaynam ruwarqa iñiqkunapa vidanpi achka achkapi, pero kay Anapi karqa suma sumaq milagro, hatun hatun milagro, aleluya. Chaymi hatuncharqa, chaymi ñuqanchikpas milagrota chaskiykukuspanchik yupaychananchik Tayta Diosta. Imaynataq mana ñuqanchik yupaychasunchu si Tayta Dios tikrarun vidanchikta, si Tayta Dios vidan ñuqanchikwan kachkan, salvawachkanchik sapa punchaw, waqaychawachkanchik sapa punchaw. Gloria a Dios, aleluya. Haykam, aleluya. Yupaychankichik. Kikillaykichikmi yupaychanaykichik. Mana qamkuna suyawaqchikchu. Yupaycha, yupaycha ninayta. Kikillaykichik yupaychanaykichik. Aleluya. Hatunmi Diosninchik. Ima allinmi ñuqanchik milagrota chaskiykukuspanchik. Nichwan kay Ana, Ana hina. Dios Taytallay. Qam hinaqa, qam sapallaykim chuyaqa kanki. Manam pipas kanchu. Chiqappunim. Ñañaykuna, Tayta Diosninchik hina manam kanchu huk. Hatu hatun Dios, chuya Dios, chuya Dios, chuya Dios. Yachankichikña imayna chuya kayta, aw? Hatunchu manachu Tayta Diosninchik? Allinchu, suma sumaqchu Tayta Dios? Chuya chuyachu Tayta Dios? Kuyananchikmi Tayta Diosninchikta. Aleluya. Qanmanta hukqa manam pipas kanchu nirqa Ana. Mana punim kanmanchu pipas. Kachkan Primera de Samuel capítulo 2. Aleluya, chay chaymi historia suma sumaq kachkan. Imaynam kay warmi yupaycharqa Tayta Diosta. Hinaspa yacharqa chuya kasqanta. Hinaspa pay yacharqa, aleluya, chuyakunata Tayta Dios kuyan. Kuyan hinaspa uyarin, milagrotapas ruwan vidanpi. Pero Ana kachkarqa llumpay, llumpay, gloria al Señor, kusi kusisqa. Hinaspam nirqa, manam kanchu qam hina chuya. Sapallaykim kanki hatu hatun. Aleluya, Taytay manam kanchu pipas qam hina. Harkakuwaqniyqa manam pipas kanchu. Paymi harkawanchik. Imamantam harkawanchik? Mana allinkunamanta, unquykunamanta. Harkawanchik Satanasmanta. Manam ñuqanchikpa fuerzanchik kanchu saqra vencinanchikpaq. Cristom vidanchikpi kanan saqra sarunanchikpaq. Cristom ñuqanchikwan kanan, ñañaykuna. Mañakusun, mañakuy hinaspa niy, Taytay chuyam kanki, hatunmi kanki. Gloria a Jesús, aleluya. Chaymi, aleluya, Tayta Diosninchik, gloria al Señor, Génesis libropi Abrahamwan parlarqa. Génesis qallariyninpi kachkan capítulo 17, verso 1, chaypim nirqa, Abrahamqa 99 watanpi kachkaptinmi, Tayta Dios rikuykuspan nirqa. Imatam nirqa Abrahamta Tayta Dios? Ñuqam kani tukuy atiyniyuq Tayta Dios. Munasqayman hina ya kawsay. Abraham, munasqayman hina kawsay. Ana, María, Luis, munasqayman hina kawsay. Ñuqam kani, aleluya, hatun Dios. Sapallaymi kani. Gloria al Señor. Riqsiway, chuyam kani. Ñuqa nisqayman hina kawsay. Tayta Diosmi munan, ñañaykuna, turaykuna, haykam alabankichik Tayta Diosta. Ñuqa, ñuqa nisqayman hina kawsay. Abraham, sichu qam kawsanki, ñuqa nisqayman hina, chay qullu warmiykimanmi huk wawata qusaq. Manam wawallay chayllatachu, sino achka achkam kanqa mirayniyki. Qaway, chaymi urqurqa wasinmanta. Aleluya. Campoman rinanpaq, qawananpaq, cielokuna qawananpaq, chaskakuna huntay hunta kasqa. Hinaspa nirqa Abraham, wiñay, wiñay chay chaskakunata. Amén. Yupay, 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 nispa, yupay. Yupayta qallaykusqa. Imapaqtaq yupasaq? Yupay chay imaynam chaskakuna chaynam kanqa qampa mirayniyki nirqa. Chaynapunim kanqa. Yupay. Gloria a Jesús. Yupayta qallaykusqa, yupayta qallaykusqa. Mana atisqachu. Chaymanta chinkarachisqa chaskata. Mana atisqachu. Ma atinichu yupayta. Taytayu atinichu. Hinaspa nirqa, chaynam kanqa qampa mirayniyki. Mana yupayta atinkichu. Achka achkam kanqa mirayniyki. Nisqayman hina puriptiyki. Gloria a Jesús. Aleluya. Ñuqapa munasqayman hina kawsaptiyki. Chayllam ñuqanchikpa chaskikunanchik, kasukunanchik. Tayta Diospa munasqanman hina. Pero wakinkuna mana munanchu Tayta Diospa munasqanman hina. Imanasqa mana munankuchu? Bibliata chiqnikunku. Bibliata mana kasukuyta munankuchu. Nitaq ñawinchaytapas munankuchu. Munanchu ñawinchayta. Hinaspapas paykuna mana munanchu. Hinaspa mana riqsisqanta rimachkan, chiqnichkan. Imaynam qam rimanki Tayta Diospa contranpi? Imaynam qam rimanki Bibliapa contranpi? Mana riqsinkichu Tayta Diosta, nitaq riqsinkichu Bibliatapas. Manam qam rimawaqchu imatapas. Aleluya! Hatunmi Diosninchik, kawsanmi Diosninchik. Munasqanman hinam iglesian kawsanqa. Chuyam Diosninchik, chayna ñuqapas chuyaman yaykusun. Procurasun ñañallay, turallay. Hatun saminchaymi kachkan ñuqanchikpaq. Kananmi qam yachanayki, manaraq chayamusunkichu qamman. Hatun, hatun saminchay, qam mana allinta purisqaykirayku. Kay palabra mana kasukusqaykirayku, kunanmantam kasukunayki. Kunanmantam qam kanayki valiente, amén. Aleluya. Mana qanrachakuychu, ama huchapakuychu. Ñuqa rimapayachkayki, qanrachakuyqa huchapakuymi. Qanrakunam huchapakun, llullakun. Aleluya. Chiqnikun. Qanrakuna iskay yuya. Qanrakuna, imayninmi castellanupi? Corrupto runakuna. Imayna quechuapi? Corrupto. Amén. Aleluya. Llutan rimaqkuna, llutan, amén. aleluya, engañaqkuna, chaykunam, hanrakuna. Pero Tayta Diospa wawankunaqa manam hanra kanmanchu, chuyam kanan. Imaynam Tayta Dios chuya, chaynam chuya kananchik, chuya kananchik. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chaymi Abraham, aleluya, Abraham kasuykukurqa Tayta Diosta. Payqa muna Tayta Diospa makillanpim kawsarqa. Payta nirqa, Abraham, kaynay kasukurqa. Chaymi llaqtan kachkan. Chaymi quykurqa wak Palestina chaylaw Canaán sutiyuqpi. Ali sumaq allpata. Chay allpaman apamurqa ayllunkunata. Kunan tiempopim chay sutin Israel llaqta. Amén. Israel llaqta. Apóstol Pablo, Primera de Tesalonicenses libropi, ñañallaykuna, capítulo 4, verso 7, nin kaynata. Diosqa mana millakuypaq hucha ruwaypim. Diosqa mana millakuypaq hucha ruwaypi purinapaqchu hayawarqanchik. Aswanqa payllapaqña kawsananchikpaqmi. Manayá Tayta Dios hayawarqanchikchu millay vidaka mana millay ruwaypi, hucha ruwaypi purinanchikpaqchu. Mundum ruwan millay vidapi, hucha ruwaypi, purinku chaynata. Manam chaynapaqchu ñuqanchikta Tayta Dios hayawarqanchik. Ñuqanchikta hayawarqanchik, aleluya, payllapaqña kawsananchikpaq. Paypa makinpi kawsananchikpaq. Paypa makinpi kawsaspaqa manam huchapakusunchu. Paypa makinpi purispanchikqa hatun victoriapim kawsasun. Tayta Diosmi kusikunqa ñuqanchikwan. Paymi uqariwasun mastaraq. Chaymi pay, ñañaykuna, turaykuna, aleluya, si qampa vidaykimanta mastaraq ruwaspa Santo Espíritu vidaykiman hamunqa, Tayta Dios vidaykita usanqa almakuna salvananpaq. Tayta Diosmi almata salvan. Ñuqanchik kanchik instrumento Tayta Diospa makillanpi. Aleluya, obran ruwananchikpaq. Tayta Diosta kasukusqanchikraykum Tayta Dios vidanchikta usanqa. Hayka munankichik vidayki usananta. Hayka munankichik chuya kawsayman yaykuyta. Yaykuy chuya kawsayman. Imaynam Tayta Diosninchik chuya, chayna ñuqanchik chuya kananchik. Haykam Tayta Diosta kuyankichik? Alabay Diosninchikta, alabay. Cambianaykim vidaykita, ñañallaykuna, turallaykuna. Manam chaynalla kawsawaqchu. Kawsana, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Qawanayki imayna kasqaykita, hinaspam wanakuspayki huchaykita riqsikuspa Tayta Diospa makinman churakunayki. Aleluya. Chuya vidaman. Hinaptinmi Tayta Diosninchik, gloria al Señor, qamta kuyapayasunki, qamta uqarisunki altuman. Altuman. Imayna altuman? Altupim purinku chuya vidapi kawsaqkuna. Gloria a Dios, aleluya. Qallariyninmanta pacham Tayta Diosninchik rimapayarqa runakunata. Chaymi Levítico libropi capítulo 11 verso 44, Antiguo Testamentopi, Levítico, chaypi nirqa, ñuqa Tayta Diosmi Diosniykichik kani. Manachu riqsiwankichik? Manam taytachachu mamachachu, manam. Ñuqam Diosniyki kani, hatun Dios. Ñuqam qamta unancharqayki, qamta mikuchiyki. Ñuqam qamta chay chakraykikunatapas quyki, vacaykikunatapas. Ñuqam quyki, ñuqam manam saqrachu ni taytayki mamayki, taytayki mamaykimantapas ñuqam qurqayki, ñuqam samincharqaykichik, ñuqam kani. Aleluya nirqa, ñuqam Tayta Diosniyki, ñuqam kani Tayta Dios, Dios, aleluya, Diosniykichik kani. Gloria al Señor. Chaynatam nin pay, ñuqa chuya kasqayraykuyá kaypi nichkarqa llaqtaman. Pay munarqa llaqtan chuya kananta. Pay munan kunankamapas llaqtan chuya kananta. Mana munanchu llaqtan hanra kananta. Mana chuya kananta. Gloria al Señor. Ñuqa Tayta Diosmi Diosniykichik kani. Yachankichikmi imayna kasqayta nin pay. Ñuqa kani chuyapunim. Chayna qamkunapas kanaykichik chuya. Ñuqa chuya kasqayraykuyá qamkunapas sapaqchakuspa chuya chuya chuyanchakuychik, chuyanchakuychik. Haykam chuyanchakunkichik ñañaykuna? Haykam entiendechkankichik kay qillqata? Alabay Diosninchikta, arí papay chuyanchakusaqmi. Qanra kawsaypim kachkani. Manam kayna kaymanchum kayna kaspaqa manam taytay salvochu kasaq. Manam qispichisaqchu almayta. Qanmi qispichinayki almaykita. Kay qillqata uyarispaykiqa qillqata uyarisqaykiman hinam kawsanayki. Imapaqmi qam uyarinki kay qillqata hinalla kanaykipaq, mana kasukuspa kawsanaykipaq. Haykam kasukunkichik? Haykam kasukunkichik? Alabay Tayta Dios, manachu atinki kasukuyta, mañakuy Tayta Diosta. Niy Taytay, kasukuyta munani. Kasukuyta munani Diosllay, niy. Qam ninki kasukuyta munani, waqaspayki man atinichu, man atinichu ninki, Tayta Diosmi yanapasunki. Tayta Diosmi uqarisunki. Paypa yanapakuyninwanmi chuya kawsanchik. Paypa yanapakuyninwanmi Santo Espíritu hamun vidanchikman. Paypa yanapakuyninwanmi kay allin ñanman ñuqanchik kawsanchik, ñañaykuna. Gloria a Jesús. Amayá ninmi Diosninchik. Aleluya. Millakuytaqa ruwaychikchu. Millakuypaq. Yachankichikña ima millakuypaq kasqanta? Haykam yachankichik? Ya wakinkuna mana yachanchu. Haykam yachankichik imataq chay millakuypaq kawsay? Pim niykuwanman? Millakuypaq kawsaymi huchapakuy. Millakuypaq kawsaymi llullakuy. Millakuypaq kawsaymi iskay yuyakay. Millakuypaq kawsaymi mamacha taytachapa ukhunpi tusukuy, rabiakuy, takanakuy, trago tumay, sinkay, borrachera, chaykunam. Aleluya. Jovenkunapas purinku tayta maman yachachiptin. Aleluya, huk testimoniokuna kanmi ñañaykuna. Huk joven, aleluya, yarqaymanta tukuy punchaw kasqa. Hinaptinsi tayta mamanñataq fiestanpi, tusuypi, tusuypi, imatam apasqa kay tayta maman? Cruzta, urqupi, cruzta, tuntuykuspa. Wakinkunam nin, Tayta Dios nirqamiki cruztas qipina huchanchik manaña kananpaq. Cruzta qipiruspachiki Tayta Dios ñuqanchikta limpianqa huchanchikta nispa. Saqram chayta engañan. Pero manam cruzta qipinachu. Mana. Cruztaqa ni yupaychanapaschu. Cristotam yupaychana. Paymi yawarninta qurqa vidanchikpaq. Gloria a Jesús. Hinaptinsi chay cruzqa urquman churaykuqku. Sapa fiesta chayaramuptin cruztaqa urquspanku, aleluya, qipispanku churaykuspa tragochapi, mikuychapi. Sapa wata, huk wata, huk wata, watan watan. Hinaptinsi, yaw, kay cruzraykum tayta mamanchik mikuchiwanchikchu, ni kanchu pachanchik, ni kanchu imapas. Yantaramusun kayta, hermanuchankuna kasqa. Hinaptinsi laswan hamurunku. Hinaspansi pay chay urquwan pakiramun cruzta hinaspansi yantarun. Hamurun alcalde, imataq pasarun taytachanchikwan nispa. Taytachanchik mana kapunchu. Amén. Imataq pasarun? Wakinkuna nimun warmaykikunach kapas chaynara, ma warmayqa imas kanman. Paykuna upachalla upallachalla. Chiqapuni yantarusqa cruzta. Chaki chaki kaptin. Aleluya. Hinaptinsi huknin wawachan amin willaykun. Mamay, kay hermanoymi apawarqaku, tawam riraniku. Hinaptinmi nirqa hermanoy, kay cruzmi culpayuq, mana mikusqa kananchikpaq, mana pachayuq, mamanchik kay cruzta watan watan tuntun mikunku, trago tumanku, peleanku papanchikwan, kaymi, kaymi nispanmi, mamay, yantarun cruzta. Ima chaynanqa castigarunqachiki, imanasqataq chayta maymi chay warmi. Qayaruspansi, kunan yari, qamtam sipirusunki kay alcalde, kunanmi tayta castigarusunki. Chaynarun. Hinaptinsi, pay escaparun. Escaparuptinsi, chaypi mana carcelman apanchu nimatapas, pero yantarusqa cruzta. Pero escaparuspa allin trabajoyuq Limapi karun. Evangelistaña paypas. Allinchu chay ruwasqan? Alabaychik Tayta Dios. Amén. Tayta Diosqa chuyam. Imaynataq kuyasunri? Aleluya. Kay kaspita wawanchikkunata qipaman churaspa. Imaynataq chay kaspirayku amén, juntasun qullqita mikuchisun runakunaman, wawanchikkunañataq chinkasqa klawpi. Waqaspa, allinchu chay, ma allinchu. Chaymi kay evangelio, chaymanta urqu Tayta Dios urqusunaykipaq, amaña chay ignoranciapi purinaykipaq. Wakinninchik ninqa, ay, costumbremi, costumbremi, ah, costumbre, iman hukun nisunki, pero arí, ñuqam willachkayki, arí, imama hukuwan, pero almaykitam qam chinkachinki chayna purispa. Wanakuy, mana ñuqachu, Tayta Diosmi. Amén. Munaspaykiqa rinkichiki maymanpas, pero Tayta Diosmi kamachimuwan, ama chaykunata tuntunaykipaq. Cristo sapallanmi, Dios sapallanmi. Vidaykiqa chuyam kanan, man hanra kanmanñachu. Wanakuy vidaykimanta. Aleluya. Gloria a Dios, rikchari yachachinaykichikpaq, mañakuychik, Chuya Espíritu vida hamuchun vidaykichikman. Gloria a Jesús. Huk salmista nirqa, Salmo 51pi. Tayta Diosta mañakuspa, chaykunam yachachiwanchik Tayta Diosta mañakunanchikpaq. Nirqa, Dios Taytallay, Dios Taytallay, chuya sunqutaña ruwaykapullaway. Espiritullayta musuqyaykachiy. Aleluya. Pitaq musuqyachinman espiritunchikta, sunqunchikta, almanchikta? Pim? Tayta Dioslla. Tayta Dioslla. Kay sunqunchikmi mana Cristo kaptinqa yana yana. Amén. Mana atinchikchu chuya vidaman riyta. Sunqunchik aysawanchik huchaman, qullqiman, avaricia. Qullqi munaymi chay avaricia. Qullqilla, qullqilla munanki. Amén. Qullqiqa necesario wawaykipaq. Aleluya, aylluykipaq. Pero manam chayllapi piensawaqchu. Piensanaykim, aleluya, allin kawsaypi. Piensanayki imatam nin Dios vidaykimanta. Imaynam kachkan aylluyki, wawaykikuna. Qam, qam Tayta Diosta, aleluya, qipanchakusqaykirayku, mana uyariyta munasqaykirayku, Tayta Dios rimapayachkasunki, chuyanchay vidaykita, wanakuy huchaykimanta. Aleluya. Hinaspayki mañakuy, payllam yanapasunkiman. Payllam yanapasunki. Manam pipas kanmanchu. Diosllanchikmi yanapawasun. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Kay Isaías profeta, aleluya, nirqa kaynata Diosninchikmanta. Wiña wiñaypaq kawsakuq Diosmi. Pim karqa wiña wiñaypaq kawsakuq. Tayta Diosninchikqa manam viejoyanchu o machuyanchu. Tayta Diosninchikqa mana machuyanchu. Tayta Diosninchikqa wiña wiñaypaqmi hinalla kawsakuq Diosmi. Kawsakuq Diosmi. Mana wañusqachu. Manam payqa pachachinachu. Manam payqa tuntunachu. Payqa hatun Dios, kawsakuq Dios. Chuya, chuya Diosmi kanki nirqa Isaías profeta. Kikinpas nirqa, aleluya, hatu hatun chuya Diosmi. Hatun Dios, chuya Dios. Riqsirqa kay profeta imayna Dios kasqanta. Qam riqsinkichu imayna Dios kasqanta? Imaynataq hinalla hanra kawsaypi purinki? Tayta Diosqa nisunki, chuya kay, ñuqam kani chuya. Mana ñuqapi kanchu chiqnikuy, mana ñuqapi kanchu hukpa kaqnikuypa munaynin, mana. Ñuqaqa kani chuya, ñuqaqa kani hatunmi. Hinaspapas ñuqaqa kawsani alto altopim, chuyay chuya sitiopim kawsani. Alto altopim pay kachkan. Alto altopi chay alto altopim karqa saqrapas, Lucifer sutiyuq. Chaypi karqa kurukunawan Tayta Diosta yupaychaqku. Pero pay alto alto trononpi karqa. Sumaq sumaq kachkan kunankamapas Tayta Diosninchik. Angelkunapas muyuchkan chaypi. Aleluya. Cristopi wañuqkunapa almanpas chaypi kachkanku. Gloria a Dios. Hanaq pachapi. Chay alto altopi. Pero chayna alto altopi pay karqa hatun tronopi, Satanás nirqa, ñuqam wak tronoman chayayta munani. Wak tronoman chayarusaq. Tayta Diosta wikutiramusaq nispa piensarqa. Satanás. Satanás pensamientonqa millaymi. Chay runakuna millay pensamienton saqrapa wawanmi. Ichas qam saqrapa wawan kanki. Wanakuy, chuya vidaman yaykuy. Chaymi Tayta Dios qawaykurqa. Chay ratuchalla Hataytachaykurqa hinaspa kay ukuman wischumunqa saqrata. Tayta Dios atiyniyuqmi. Hatunmi Diosninchikqa. Pich masyanman Tayta Diosta ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya, hatunmi Diosninchik. Riqsinaykim hatun Diosta. Paymi nirqa alto altopi ñuqa kani, chuyay chuya sitiopi ñuqa kachkani. Wanakuspa huchay huch, huchay huchaykichikmanta. Ya hucha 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 amén. Sabes maypis pay runakuna humillakuspa Tayta Diosta respetaspa. Aleluya. Paykuna Tayta Diosta aleluya riqsiqkuta. Tayta Diospas riqsin. Tayta Diospas yanapan. Tayta Diospas uqarin. Wakinkuna mana munanchu humillakuyta saqra hina. Saqraqa mana munanchu humillakuyta. Saqraqa aswanmi pay ñuqam Dios kani nispa nin. Ñuqatam yupaychawanaykichik nin. Chaymi yupaychachikun saqra taytachapa mamachapa ukunpi. Aleluya. Pero ñuqanchikmi kusikunchik. Tayta Diosta riqsiykunchik. Aleluya. Hatun Diostam riqsiykunchik. Paytam yupaychanchik. Paymi ñuqanchikwan. Chaymi ñuqanchikpa sunqunchikta pay tukaykun. Hinaspa wiqipas hamun. Kasukunchik Tayta Diosta. Hinaspanchik ninchik Tayta yanapaway. Makiykipim kawsasaq. Kuyakuyniykim llumpay hatun. Pich qam hina kuyawanman. Pich qam hina uywawanman. Pich qam hina yachayta quwanman. Piraq taytay ñuqata tikrarunman karqa sunquyta. Kay kawsayniyta, chiqanmi hatun kanki, hatunmi kanki, nispanchik rimapayanchik Tayta Diosta, aleluya. Amén, haykam chaynata ninkichik. Sichu mana qam chaynata ninkichu, chaynatam ninayki, chaynatam ninayki. Kikin Cristonchikmi kachkarqa Monte de los Olivos. Chay kachkan capítulo, Mateo capítulo 5. Aleluya. Chaypim verso 8. Amén. Pusaq. Raki, raki pichqa, Mateo 5 verso 8. Nirqa, mayna kusisqam, mayna kusisqam chuya sunquyuqkunaqa. Paykunam Diosta rikunqaku. Haykam rikuyta munankichik Tayta Diosta. Qam ninki mana iñinichu, mana iñispapas, Dios mana iñiptiykipas Diosqa kawsanmi. Qam niptiykichu mana pay kawsanqachu, payqa kawsanmi. Iñiptiyki o mana iñiptiyki, payqa kawsanmi. Cristom kawsan. Paymi hatun. Aleluya. Chaymi Cristonchik kikin nirqa mayna kusisqam chuyu sunqu, chuyu, chuya sunqukunaqa. Chuya sunqukunaqa. Imaynata sunquyki? Qanrachu, chuyachu? Qanrachu, chuyachu? Pero ninmi Cristonchik, mayna kusisqam chuya sunqukuna. Ima allinmi, ima sumaqmi chuya sunqukuna. Paykunam Tayta Diosta rikunqa. Haykam rikuyta munankichik Tayta Diosta? Chuya sunquman tikray. Chuya sunquman tikray. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Aleluya. Kaypi kachkarqa Segunda de Crónicas. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Kaypi kachkarqa. Chaymi Segunda de Crónicas capítulo 6 versos 16 nin. Chaynaqa Israelpa yupaychasqan Tayta Dios Taytallay, kunanyá serviqniyki taytay Davidman prometesqaykita cumpliy. Qanmi nirqanki, ñuqapa ñawpaqniypiqa manam tukuytam qampa mirayniykimanta Israel nacionpi munaychakunqa nispa. Ichaqa churiykikunayá qampa kawsasqaykiman hina kamachikuyniykikunata kasukuspa kawsachunku. Kaypi rimachkarqa, aleluya, rey Salomón. Israelpa yupaychasqan Tayta Dios Taytallay, kunanyá serviqniyki Taytay Davidman nisqaykita cumpliykuy. Kaypi mañakuchkan suma-sumaqta, prometesqanta cumplinanpaq, chuya sunqu kasqanrayku, llaqtanpaqña mañakuchkan. Aleluya. Ñuqanchikpas mañakunanchik llaqtanchikpaq. Chuya sunqu kaptinchikqa Tayta Diosmi uyariwasun. Apóstol Pablo Roma llaqtaman nirqa kaynata. Aleluya. Capítulo 12, verso 1. Chaynaqa wayqi panillaykuna. Wayqi panillaykuna Diosninchikpa llakipayakuyninrayku ruegakuychik. Tayta Diosmi kuyasunkichik nirqa. Paymi llakipayasunkichik. Chayraykum qamkunata ruegakuychik. Cuerpoykichiktayá Diosman quychik. Kawsachkaq ofrendata hina chuyata. Paypa munasqanman hina. Kayna chiqap yachaywan Diosta yupaychanaykichikpaq. Vidanchiktam qunanchik Tayta Diosman. Chuya vidaman. Aleluya. Qunanchik ofrendata hina. Ofrendataqa manam ima millay ofrendata quchwanchu. Allin ofrendatam qunanchik. Chaymi ñuqanchik wasinman chayamunchik. Sumaq cambiasqa. Tayta Dioswan kaspanchik fiestaman hina hamunchik. Fiestaman hina chayamunchik. Haykam amén ninkichik. Alabay Diosninchikta, alabay. Gloria al Señor. Amén. Ñañaykuna ima sumaqmi. Chuya vidaman kawsay, chuya vidaman yaykuy. Haykam yaykuyta munankichik chuya vidaman. Aleluya. Paypa wawankunaqa chuya vidapim kawsan. Mundomanta, huchamanta. Aleluya. Tayta Diospa nisqanman hina. Amén. Hinaspapas hatun saminchaymi hamun. Chay hatun saminchaykunamantam rimasunchik kay martes hamuqpi. Amam faltakamunkichikchu. Chaypim rimasunchik imaynataq ñuqanchik chuya kawsaypi purispanchik imakunatataq ñuqanchik tarikusunchik. Ñuqanchik kasukuptinchik Tayta Diosninchik ñañaykuna quwanchikmi saminchayta. Haykam yachayta munankichik. Amén. Kunan sayariykuy. Hinaspayki rimapayay Tayta Diosta. Niy Taytay, chiqanmi ñuqa qanrapiraq purichkani. Qanmi ama qunqurinkichikchu. Makichaykita uqariychik, makichaykichikta. Amén. Makichaykichikta qunqur chaypi makichaykita uqariy Tayta Diospa qayllanman. Aleluya. Kachkanchik mundo enteropaq chaymi mana ñuqanchik. Aleluya, qunqurichwanchu. Makichanchik uqarisun vidaykipaq, mundopaq, vida, almakunapaq, imaynayá kawsachkanku, imaynayá purichkanku. Taytay, qam yachanki. Kay wawaykikuna imayna kasqanta. Salvay taytallay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Urrikima wayasen. Aleluya, tikray sunqunta. Millay vidanta tikray. Aleluya, allin kawsayman taytallay apaykuy. Huchankunata taytallay. Aleluya. Pampachaykuy. Pampachaykuy huchankunata. Amina kaspayki Diosllay. Ama hina kaspayki papallay. Llapallan llaqtakunapaq mañakuyki. Llapallan suyukunapaq mañakuyki. Aleluya. Qanmi taytay desagradado kachkanki. Qanra vidapi kay runakuna kawsasqanrayku. Huchapi kawsasqanrayku. Mana qamta kasukuspan munasqanta ruwanku. Saqrapa munasqanta. Mana allinpa munasqanta. Pero mana munankuchu qampa munasqaykita ruwayta. Qanmi nirqanki munasqayta ruway. Kasukuy, kasukuy. Chuya vidaman yaykuy. Qanmi ninki taytay ñuqam kani sapallay chuya Dios. Y requema wayase. Wischuy llapa mana allinta. Hinaspayki salvay. Salvay taytallay, salvay. Taytallay qispichiy runakunata. Ama wañuchunkuchu huchampi. Taytallay. Aleluya, llakipayaykuy. Llakipayaykuy, Diosllay. Llakipayaykuy kay runa simi rimaqkunata. Llaqtaykuta, aylluykuta, wawaykutapas. Aleluya. Gracias, Jesús. Gracias, Taytallay, gracias. Aleluya, aleluya, aleluya. Oh, rebebe y kima arriba ya sé. Santo, santo tu nombre. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Aleluya. Yupaychaykusun Tayta Diosta. Yupaychaykusun Diosninchikta. Niykusunchik Tayta Diosta, aleluya. Kaypim pay kachkan, kawsanmi. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Adoray Tayta Diosta. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Llapallanchik yupaychasun, yupaychay, yupaychay. Chik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Llapallanchik yupaychasun, yupaychay, yupaychay. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Aleluya, aleluya, aleluya. Y rebebe se. Santo, santo tu nombre. Santo, santo. Chuya, chuya. Y rebebe. Ukama arriba y que. Aleluya. Aleluya, gracias. Gracias, Taytallay. Gracias, Papallay. Aleluya, amén. Gracias, gracias, Taytay. Amén. Aleluya. Napaykuanchik, saludaykuanchik, hinalla hamuchkan saludukuna haykam kusikunkichik. Amén. Gloria al Señor. Chaskikunchikmi kay saludukunata, kay plataforma ukukunamantan saludamuachkanchik. Yoni Garibay, amén. Aleluya. Jicamarca llaqtamanta Tayta Dios aminchasunki Yuni Garibay, chay llapallan llaqta Jicamarcata comparti, comparti paykunapas uyarikunanpaq. Aleluya. Al ñuqaykupas saludaniku llapallan llaqtata Iglesia Jicamarca. Maura Inostroza, Tayta Dios aminchasunki, Hampas comparti, Ruth Mari Torres Pérez, Regina Estupilla, Angelina Araujo, Angelino Huktawan desde Ayacucho, amén. Huchani, Tayta Dios aminchachun, Huchachi, Huchachi, llaqtata. Amén. Kusikunchikmi llaqtakunaman chayachkanchik, amén. Ayacuchulawman, aleluya. Elba Bustamante, Tayta Dios aminchasunki, Dulce Mía Lima de Cruz, Erika Pajuelo, Oscar, Nina Cuaquira, Norma Ramos Paucar, chaskikunikum saludoykita. Kusikuywan llapaykichikpa saluduykichikta. Amén. Mañaykukusun llapallan mañawaqninchikpaq. Amén. Maña, amén, wak Ayacucho llaqtata, Angelino, Araujo, llapanta, llapanta, pastorninchik Estrada May, llapan siervokunapaq mañaykukusun. Amén. Gracias kachun Diosninchikman, papallay, Diosllay. Hatunmi kanki, papallay. Kusikunikun hayllaykipi. Saminchay kay wawaykikuna ñuqaykuwan kuska. Mana chayamuyta atinkuchu, pero ñuqaykuwan kuska, papallay. Saminchay mastara, saminchay taytallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias, papay, gracias. Amén y amén. Amén, ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Aleluya. Haykam despedikunchik, amén. Ñañanchikunamanta, turanchikunamanta. Marqaykuykichik, llapaykichikta un abrazo grande, amén. Tayta Dios saminchasunkichik. Aleluya. Kay juevespi kanqa suma.